Karibu mũsyaĩĩsya nthĩnĩ wa ũkava wa mũthya wa kĩlungu kĩĩ kya Amũka, vala nĩkwathie kana nĩtwĩtha twĩkomana na mũnini wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Makueni, na o ĩngĩ MCA mũsakũe wodinĩ ya Ĩlĩma Kaiti, kauntinĩ ya Makueni, Mheshimiwa Bishop Jonathan Mũthoka. Kĩeleelo nĩ kũneenanĩsya maũndũ meũkonia ũteti, maendeeo mũno kũya kauntinĩ ya Makueni, na nĩnaũtavye kana kwĩna kĩlĩngĩsi kĩnene kĩendee kw'o, kwĩ ona kĩnene kĩthĩĩtwe kw'o, na nĩkyo kĩtumi twenda ũmanya mwanya wa mbunge ya kaunti. Ayumbe ma mbunge ĩsu ya kaunti ya Makueni nĩ kyaũ mekwĩka kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩwatetheka maũndũnĩ kĩvathũkany'o, nũndũ mo matũmiwe vo nĩ mwene nthĩ makamũthũkũme, makaĩkĩĩthye kana mwene nthĩ nĩwatetheka, na kavinda kala wĩna mathĩna nĩmaumĩlaa na kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ ũsu wamatũmie vo amanenga wĩa nĩ mwĩanĩe na kwĩna kĩneene, nũndũ oyu mĩtũkĩ kwĩthĩtwe na kĩneene, na ĩndĩ wĩsaĩthĩa kwĩna mawoni kĩvathũkany'o, kwĩ ala meũneena ũũ, angĩ makaneena ũũ. Ũw'o nĩ wĩva ĩũlũ wa kĩlĩngĩsi kĩĩ kĩima kya Maembe? Nũndũ nĩkyo mũno kĩthĩwe kĩete thĩna. Kĩthii kĩla kĩ vaya Kalamba, wodinĩ ya Nzaũĩ, kĩlĩlĩ Kalamba ngalĩkonĩ ĩsu nĩvo kĩĩ, na yu kwĩthĩtwe aĩmi amwe methĩtwe maiteta, mayasya kana maithooeawa maembe moo, maembe mathooawa kwa andũ amwe, na ĩndĩ vethĩtwe na kĩvathũlo. Ũsu nĩw'o woni woo methĩtwe mayasya ũu. Na ĩndĩ twĩna mheshimiwa vaa nĩ kenda wĩsĩthĩa twaneenania ĩũlũ wa kĩu katĩkatĩ wa maendeeo angĩ ala mwene nthĩ ũkũkwata nthĩnĩ wa isio isu mũno vala ũsakũĩtwe, nũndũ mwene nthĩ wakw'o no nginya wĩsĩthĩa nĩ wathũkũmwa ũndũ vaĩlĩte. Bishop, karibu sana. Na ĩndĩ, asante, Erastus. No, Happy New Year tu, mwaka ya kũi. Happy New Year. Mwaka ũla ino no twonanie, katambĩla ũu twonania. Je, nĩ twonania mbee mwako. Karibu sana. Asante. Osa mwanya one kenda wĩsĩthĩa nĩ wakethya. Kana asie kwa mwĩthukĩĩsya mwendwa, nosa mwanya ngũkethye kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, ndĩũkũlya wa mũkata, wendee ata, na ndĩũkũkethya ngethi sya mwaka mwaũ nũndũ twĩla kwonana mwaka wambĩa. Masyĩtwa makwa nĩtawa Bishop Jonathan Mũthoka, nĩnyumbĩtwe na kyama kya Wiper kũya ĩlembetanĩ ya Ĩlĩma Ward, Kaiti Constituency, Makueni County. Na vivyo hivyo nĩo nĩ mũnini wa mũnene wa ala aingĩ mbungenĩ, the deputy leader of majority. Na nĩasya ũmũnthĩ ũyũ nĩ kĩvĩndĩ kĩseo, na tũthi mwĩkwatĩsya wĩthukĩĩsya mũseo katika topics ila tũthi kũneenanĩsya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Mũno mũno maendeeo. Yes. Eka siasa. Ĩĩ, maendeeo, eka siasa. Na ĩndĩ yu, Bishop, twambĩĩlwa vau nũndũ kwatĩte ũsisi ya Kenya yitũ, twĩ narrow down tũ Ũkamba witũ, twĩ narrow down tũ Makueni. Ii siasa wĩsaa ĩthĩa no syoka syalikwa nthĩnĩ wa maũndũ aa ma maendeeo. Twambĩĩe na kĩĩ kya maembe. Thĩna wĩva kauntinĩ ya Makueni? Eka nasye. Thĩna, kĩtina kya thĩna ũũ? Yeah, honestly, Erastus, ndiene thĩna wa maembe vala ũkumĩla. Na nĩwe we nasya eka siasa. Nũndũ kuma kĩthii kĩĩ kyaakwa Makueni na kya establishwa, former regime ya produce juice ĩkalika katika shops. Na ve mũndũ wanywie juice kuma kĩtinanĩ kĩu kya kana kuma kĩthiinĩ kĩu kya Makombo kya Kalamba, no nyende nĩmanya nĩ wĩva. Ĩndĩ kuma Mutula Kilonzo oosa kĩvĩla, kya mbee nĩwambie prioritize kũmeki kĩthii kyu functional. Yaĩ white elephant institution. White elephant nĩkĩ? Nũndũ wa kwĩtha mbesa nĩsyaĩ ineekĩwa nyingĩ mũno, na vakalea kwĩsa kuma product ĩtonya kũtewa katika shops sya Makueni. Nĩ Mutula Kilonzo ũla ũnoosie kĩvĩla. Ithyĩ twavĩtũkĩthisye mbesa mbungenĩ, na atũetee proposals twavĩtũkĩthisye mbesa, na athi ũmantha technocrats kuma nza, na mooka maseũvya laini ila syaĩ na thĩna, nũndũ kĩthii kyaumasya juice mbyũ ta kyai. Na yooka maseũvya, na kyambĩĩa produce juice. Oyu twĩ na juice katika Makueni shops. Mwene nthĩ ateta nĩkĩ? Na yu, kĩla kĩũtuma mwene nthĩ ateta no kĩndũ very simple. Nĩkwĩtha kola waoni wa kwĩka nesa na ũlũngalu, ambapo nĩ slogan ya Mutula Kilonzo. Nũnookie enda na proposal ya andũ maũwe maembe. Lakini mbesa ila ineekĩtwe sya kũũa maembe, na mĩtalatala ĩla ĩneekĩtwe ya kũũa maembe, patw'ĩke kana andũ ala maĩle supply maembe, maĩle supply in terms of saccos. Maende maseũvye sacco, na maseũvye sacco, makoosewa maembe in terms of sacco syĩ within Makueni. Idea nzeo vyũ nĩ kana andũ ma Makueni maeke kwasya kyaũ maembe. Na Mutula Kilonzo anenga andũ wĩa, kĩthii kyu kĩ na CEO, Chief Executive Officer. Mutula ndaonaa mũkavo kĩla kwakya. Kĩ na CEO, Chief Officer, who is actually the supervisor. Na twĩna ECM, ambapo nĩ minister wa kũsyaĩĩsya maũndũ asu. Now, yu manengwa wĩa, kĩla tũtenesa ũmanya nĩ kana ala meũtw'ĩka kana moosie maembe, tũtesĩ mĩtandaonĩ, na ve andũ makeũta maembe maumĩte nthĩ sya nza kana kuma Tanzania. Yes. Na speaker witũ wa mbunge nũnatũmie andũ maenda katika that kĩthii. Na mathi masisya, masisya na kũtw'ĩka maenenda na a lot of time. Mathi meethĩa maembe asu meũtw'ĩka maumĩte Tanzania, kũinga maembe maumĩte Tanzania. No maembe maumĩte from the locals, lakini labda maembe nĩ maingĩ, na andũ ala manengiwe mwanya wa supply ma mbee maete maembe na capacity ya usũa. Na nũndũ maembe ala maetie mayaĩ meu, yaĩ lasima mambe kweteela, mambe kwĩka ata? Mambe kwĩw'a. Kĩu kya affect ĩla backlog ya andũ ala maĩle kwĩtha maete kyaũ? Maembe. Nũndũ procedure ĩla yaĩ kana maembe mavika maĩle kwĩw'a within 2 to 3 days, kana makathiwa makevetanga makosa wangĩ. Lakini amekala more than a week, kũvethĩa vena backlog. Na nũndũ wa kwenda siasa, andũ mena siasa, na nĩmekwenda kũna siasa. Na amwe matangetiĩte mawonzu, vala mekwona wonzu wĩlikĩla. Ĩndĩ kyoselelwa na andũ ma siasa, andũ mekwĩmantha kĩvĩla kya ngavana, andũ memantha ivĩla kya maseneta, andũ memantha ivĩla syĩ kĩvathũkany'o, andũ mafokasie 2027. Na vo kwona andũ makwatĩtye kelele ũu w'onthe mwingĩ, nginya ngavana nyie, the last time nakomanie nake. Ona nũnambonisye mathangũ maendete makavĩtũkĩthya mbesa sya kwongeleela ila mavĩtũkĩthisye 13 million. Nũndũ vaingwa mũndũ wesĩ kana maembe mekwenda to that high level. Na anenganĩte mbesa kwĩna capacity ka kyaũ? Ka kĩthi. But unfortunately, ona isu ongelete, maembe the production yĩũlũ. Nĩ mũtũngĩa mũvea nũndũ ve kĩndũ neekie kya maana mũno. Ĩla nasyaisye ethĩa maembe aa nĩmongeleka na andũ nĩmatonya kwasya maembe. Ana ndio pungwa cold room ya Mbitini. Nĩ kana wĩthĩe maembe asu matonya divert vau makathi makoswa vau. Cold room ya Kĩlũngũ yĩ vaa, it can also be used. Cold room ya Emali, it can also be used. Kwoou kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ nũkwona, no wone na ũmanthĩa andũ ma Makueni nyaũ solution. Kwoou nĩ kana, Mheshimiwa, nũndũ noonie ene nthĩ matwaisye maandamano nginya mĩomonĩ ya kĩthii kĩu kya Kalamba, na maendee na ũteta vyũ, nginya maka accuse a section of leaders, amwe meweta, nũndũ maĩ vandi maweta kana ve amwe atongoi me nthĩnĩ wa mbunge ĩsu wĩkalaa, nĩmo ngalĩ syoo nĩsyo nikwĩtĩkĩlwa, maembe moo makoswa, ĩndĩ mo maembe ma ene nthĩ maikwoswa. Yu kĩu nĩnakyonie. Na nyie nũndũ ndĩsĩ kũvw'ĩkĩa ũvũngũ, nĩneenaa ũkweli. Ĩla kĩthii kĩĩ kĩnavingũa andũ ma supply maembe, vaingwa vandũ manaandĩkĩtwe vanaĩkĩwa kana ũla mũĩmi wa maembe, etha nĩ MCA kana nĩ MP, ndakatwae maembe. Mũndũ w'onthe wĩmĩte maembe ena right ya kwĩka ata? Ya kũtwaa maembe. As long as nĩweanĩsye mĩtalatala ĩla yĩvo. Lakini nũndũ kwĩ nĩkĩsomie nakwa nĩnakyonie. Nenda kwasyo, oyu nona ngavana nĩwaũngamisye mũnene wa kĩthii kyu kya kyaũ? Kya Kalamba. Yeah. Na asya nĩmekwĩka investigation mamanye maũndũ aa onthe. Ndikwenda ũkĩneenea mũno. Nũndũ wona issue ya minolika katika investigation, yu nĩ preempt kĩla meũthi kwĩka ata? Kũinspect. Yeah. Kwoou nĩenda mambe kwĩka investigation na nĩũkũlya kwa ndaĩa nĩ kana either in 2 days or 4 days or 3 days tũsyoke ĩngĩ vaa. Nĩ kana investigation twĩntha tũnamba ũmanya kĩla kĩthĩwe nĩ kyaũ. Enda ve MCA ũnathanũkie mũsitalĩ ũla ũnavangĩtwe kana maũndũ ala manapangĩtwe, onake aĩle kwĩntha e capable to answer for himself. Nũndũ kĩla tũkwenda nĩ haki na ũkweli. Kwatĩkane. Yes. Na no, William, nĩ ũthũku mũno, MCA vaketha ve MCA ũmwe ũnaendie akilya maloli make mooswa na manenganwe kũĩ kĩthiinĩ. Ũsu aĩle ĩntha I face the public outcry, nũndũ that is not what it ought to be. Vaĩle ĩntha vena proper structures ila siatĩĩwe, na wenda nĩwe wa mwiso, na wĩ MCA. Ĩtĩkĩla wĩnthe wĩ wa mwiso, na ũkonenganĩlwa maembe vala asu angĩ mevĩsa kwĩka ata? Nenganĩla nũndũ nũkomie, wavĩtũka. Mwene nthĩ wa Makueni no wasye asu meũteta, meteta mana. Ndasya meteta mana. Nũndũ ĩla ngavana witũ waneenie, nĩwesile make sure andũ ma Makueni aingĩ mamo nĩmaũa kyaũ? Maembe. Lakini yu enda nũproduce maembe na wĩna wĩkwatw'a mo, na ĩwona maikwoswa na mena limited time. Onaku ndũlea kwĩw'a woo. Mena right ya kwĩw'a woo. Nũndũ mũvango ũla waĩvo nĩ kana kĩthii kĩĩ nĩkyaĩle kwosa kyaũ? Maembe. Ĩndĩ ala maĩ nthĩnĩ, ĩla manasisye methĩa maembe ala manenganĩtwe ti maembe meu, maĩle na maũngamisye maembe asu, na maivetanga asu, na maosa maembe ala maĩle kwĩkata kwoswa. Kwoou vena shortcoming in terms of administrative units ila syĩ katika kĩthii kyu, administration ĩla ya kwosa maembe, vena gaps. Vena mathĩna. Vena gaps. Na those gaps should be addressed. Na that's why I think the governor decided kwamba kũu Ngamenya the CEO, nĩ kana aete mũndũ ũngĩ identify the gaps, nĩ kana tũsile the gaps. Nũndũ governor tiwe ũtwaie Maembe. Tiwe ũtwaie. Ũkĩlĩngĩsĩ nĩkĩ governor ndaĩle ũtũlwa mũtĩ? Ona governor ndaĩle ũtũlwa mũtĩ, nũndũ mũndũ ona mwene, paa kwa mũtongoi, nĩwanengwa wĩa ũrani kĩpindi ta kĩĩ. Mwene kambuni tiwe kũka ũrani kĩpindi kĩu kuma mũsyĩ. Lakini ena andũ ala ũnengete mĩtalatala. If they fail, kĩla kyake ũtonya kwĩka nĩ kũ crack the whip. Nĩ kana address matters isu yĩkasyokeleele. Lakini ala meaĩle kũthũkũma kĩu, mai take the blame. Waũni wa kwĩka nesa na ũlũngalu nĩyo slogan ya kaunti ya Makueni. Yes. Mwene nthĩ wa kaunti ya Makueni, as we speak, oyu no kwĩw'a muutĩa wa waũni wa kwĩka nesa nũndũ watosisya maũndũ ta asu, ene nthĩ meũteta, nĩ kwonany'a kana maybe vatonyeka ve na ũvungũlu. Ndikwenda kwasya yĩĩ kana aje. Nũndũ mũndũ maũndũ ala mekĩkaa Makueni onthe, na ngavana ake nde mũlaika. Ndendesi kĩla kĩndũ kyonthe kĩla vala kĩkĩkaa, vala kĩ. Katika waũni wa kwĩka nesa na ũlũngalu, ve andũ matakuĩte waũni wa kwĩka nesa na ũlũngalu, makuĩte waũni wa kwĩka nesa, waũni wa kwĩka kyaũ, naĩ, na mwĩvitho. O, kuma Makueni. Yes, mevo, aingĩ mũno. Nĩkĩ? Nũndũ kwa mfano, enda mũndũ akanengwa wĩa, na anengwa wĩa, aithi ailea kũthũkũma wĩa ũndũ waĩlĩte. Nũngwata? Then mũndũ ũsu ndena agenda ya waũni wa kwĩka nesa na ũlũngalu. Ĩndĩ nyie kwĩana nũndũ nĩsĩ nĩ kana ngavana witũ mbee ndesĩ kyati na ndesĩ ũvũngũ. Matukũ ala nĩnekala nake na ngavana nĩnonete e mũndũ kĩla waneena nekwĩka nĩwĩanĩasya. Kĩu nĩnĩkyonete. Ona kuma e o senate, ũsu waĩ mũsimamo wake. Lakini vaa katika kaunti ya Makueni, kĩla mũndũ ti mũlaika, na ti alaika. Ve na andũ maĩ mamanyĩie ũlũsani, ve na andũ maĩ mamanyĩie ũya mbesa sya mwene nthĩ, ve na andũ maĩ mamanyĩie kũna syĩndũ sya mũkato, na me o nthĩnĩ, na me o na cartels. Okay. Kũu kumĩla i cartels nĩ syĩthalaa mũthenya ũmwe, ona Kivutha Kibwana ĩla waĩ ovo, ve ĩvinda vavikie vandũ akya mbesa weekĩa ndũlũ, na ambĩĩa ũitũnga kũya kwa exchequer. Nũndũ ve andũ meyũmbanĩtye kũya mbesa na mayo serikalĩnĩ ĩsu yake, onake ndaĩ na alaika. Kaingwa serikali ĩthaa ĩna andũ aseo onthe throughout. Lakini kĩla kĩna maana nĩ asu maĩ katika former system na ala maĩ katika ũtongoi. Metĩkĩle Mutula Kilonzo a apply agenda yake na ĩkũna wĩa ũla wake ũvangĩte, vate ũmwingĩlya. Oyu ve na siasa nyingĩ mũno siendee syĩ kuma kwa andũ ala mekwenda kyaũ? Kĩvĩla kĩ kya ngavana. Na ĩmaĩvya andũ mavake Mutula Kilonzo kyaũ? Matope. Lakini wasisya, yũla mũndũ ekũkĩla akasya vaingwa kĩndũ Mutula wĩkĩte. Nakwa nyie kwakwa nasisya ĩlĩma, yĩĩ nĩ mbuku yĩima ya mĩradi ĩla yonthe twĩkĩte ĩlĩma kuma nalika kĩvĩlanĩ. Yonthe yĩ vaa, nginya mbesa ila syonthe syaatũmĩka. Na ĩvuku yĩĩ yĩ katika public gallery. Ũkaisya kuma vaa, kuma 2022, 2023, 2024, 2025. Ici miradi. Nĩ miradi yonthe ya maendeeo na yĩ vaa. Yu ndĩsĩ mũndũ ũkĩla akasya eenda ekwatwa nũngĩ nĩ ngavana. Unless nye mwene nĩvalũkile katika line yakwa ya oversight. Nĩvo nũũkĩte vau. Yes. Ithyĩ ta ma MCAs ma mbunge ya kaunti ya Makueni, nĩmũthũkũma ũla mwanengiwe mwene. Nĩenda twĩw'ane atĩĩ. Nũndũ kwĩthĩwa allegations sya kana you guys were pocketed. Kana, yes, inyuĩ mwĩkĩtwe mũvuko. Nĩenda ngũtavye. Yes. Nyie kwakwa kwĩana nũndũ nĩyĩsĩ ta mũndũ. Na ndikwenda kwĩkũna kĩthũi. Ndasya mbunge ya Makueni yĩkaa oversight. Mbunge ya Makueni nĩyĩkĩte oversight. The only difference ĩla yĩvo, ve andũ mana expectia kana Mutula akoka kũkita na ambunge ma Makueni ũndũ Kivutha Kibwana wokitaa na ma MCA. Na itwĩsĩ nesa kĩkala vala ve na kaũ, vaingwa maendeeo maendaa na mbee. Ũmũnthĩ, last week, nĩtũnetĩte Minister wa Transport na Roads. Nĩ kana oke ũtũnengai nĩkĩ tũtekwona matinga mayĩnza valavala katika wards. Na maile enda mena ĩla yĩtawa road maintenance, yes, kit na yĩendee. Na atũnenga mĩtalatala ĩla yĩthĩĩtwe, na atũnenga mathĩna ala methĩĩtwe. Wĩthukĩĩsye? Na twamũnenga ultimatum when we are going to see that. Now, mũndũ amina kwĩtĩkĩla ĩ, na mwaangiri kana ndakathũkũme, wĩmwosea makĩtu enda mbwa nĩ kana wĩkana, wĩkana ata? Na kwakwa nyie mwene, Ĩlĩma ward, nene Ĩlĩma ward. Waisya, for example, twĩna miradi ya nati, tũkũnĩte miradi yonthe in total, miradi 49 kũkũvika 2024, 2025 financial year. Nũngwati? Okay. Miradi ĩla twekĩte vaa nĩ ya 25, 26, ĩla yĩendee oyu. Yeah. Ĩndĩ kũkũvika for the 3 years, tũnakũnie miradi complete 49 projects. Kũu nĩ kwonany'a kana ũthũkũmi no wasye wĩ sawa. Ũthũkũmi ũendee nesa. Ĩndĩ kwĩ o kũndũ kũmwe ũthi kwĩthĩa gaps. Nĩkĩ? Twĩna ma MCA wamwe, Labda mũndũ kwake wodinĩ yake, ve project iendee, na we mwene ndaĩsa kwĩka kyaũ, oversight. Ndasya kĩla MCA nĩwĩka oversight. Kwoou no wasye kana ve ma MCA amwe o kwoo na mathĩna na nyau na mĩradi. Makomete kĩlasinĩ. Yes. Nũndũ it is a mixed greed. Twĩtĩkĩla nĩ kana sĩthĩa tu 100%. Ĩndĩ MCA ũla wĩsĩ ũla wathũkũanĩthiwe na ũla wathũkũanengiwe, mĩradi ĩla yonthe yĩ kwake amĩsĩ in and out. Paya mbunge as a general team, we are doing oversight. Na tũendee na kwĩka oversight proper. Na vala vena thĩna tũface ngavana tũkamwĩta, tũkamũsummon. Tũkamwĩa ngavana kĩĩ kĩendete naĩ. Na ngavana akasya nĩkwĩka, nĩwĩka kĩpicha. Tũkũnenge example. Annual development plan ya mwako ĩnaendie ya prepare yĩna makosa. Mathi mekĩa mĩradi mataconsultĩte na malea kwĩsĩla mbunge, mathi mekĩa twesa kwona twetewe report. Na ĩla report ĩsu ĩnavikie katika mbunge, ona mame advertisĩte kana nĩmekũendeea na public consultation, we stopped it. Twaũngamya. Na kĩla kĩna advertisĩtwe, twa cancel. Kya canceliwa. Oyu twĩka public participation combined ũnĩ. Na matukũ 11, yes, ũnĩ. Ũnĩ. Nĩ tũkwambĩĩa from the sub ward level. Nĩ kana twende ward level. Na tũka ka sub county level. Nĩ kana tũkamina katika county level. Tũikũna kĩu nĩkĩ, tũnenganisye nĩkĩ? Nũndũ wa kwenda mbunge ya Makueni ĩĩsa kwĩtĩkĩla mĩradi yĩetwe kĩolela olela, vatena proper consultation, vatena proper follow up of the process. Na waziri wa finance twamwĩa we cannot accept it. And she stopped it. Nũndũ wa kwenda hapa sio mchezo, hapa ni kufanyia mwene nthĩ wĩa, nĩ kũkũnĩa mwene nthĩ wĩa kwa ũndũ vaĩlĩte. Bishop, Makueni is one of the counties ila kĩla ward ĩkwataa mbesa. If I'm not wrong, eh? Yes. Kĩla ward nĩkwataa mbesa, yes, 30 million, eh? 33. 33 million. Yes. Na 33 million no mbesa itonya iko one, two, three. Yes. Nthĩnĩ wa ward syonthe syĩ 30 sya kaunti ya Makueni, mbesa isu nĩ reflected kũla kwĩ mwene nthĩ. Mwene nthĩ nũkwona. Yes. Kwakwa, eka nambĩa kwakwa. Kwakwa, for example, oyu tũnene, under infrastructure. Ti roads, maũndũ ma malelũ, transport ya malelũ. Waki, yes. Nĩtwenzie valavala wa kwa Mbaloni kwa Move Road. Tweka kĩndũ kĩtawa opening. Tweka grading, road maintenance. Haya. Wasisya vandũ vetawa Nzeeni, kya Kilotya, kya Seke, kya Katungu, Ngalani, Chang'a. Tulifanya hiyo barabara. Kũu nĩ ka, isu nĩ example ũnengane yu. Ĩĩ nĩ example, yes. Wasisya road networks improvement Kathangathini, kya Katata, Kaliani, Katituni, we've done it. Na others are still going on. Nũngwata? Okay. Oyu tũneena vaa ve drift yĩendee na kwakwa kwakwa Kĩthioni. Oyu tũneena vaa tũnatemie valavala kuma vaa Kĩlolo, Makutano. Twakũnĩla, twesĩla Mũsalala, twesĩla Kĩlũngũ, twatheea Ĩsovya, twaenda kũna kya Mwoso, twathi ũlika Kĩthioni, twathi ũpita nginya Kĩtheũnĩ. Sasa, miradi ĩno yonthe nĩnyelũelasya. Besides, twakĩte ECD sya, twaka Mwaani ECD, twaka Kĩthũkĩlĩlĩ ECD center, twaka Kathangathini ECD center, twaka Inyokoni ECD center. Oyu nĩtwakie dormitory, twakie dormitory ya Ĩsovya Technical. Twasyoka twaka ĩ ECD yende Ĩsovya. Twasyoka twa renovate Kapata Nzou Health Center. Twa renovate Kyambeke. Na ya upgradewa to level 4. Mwene nthĩ nũkwĩw'a. To me, mwene nthĩ wakwa Welima, nĩkwĩw'a impact ya kyaũ? Okay. Ya government ya Mula Kilonzo. Na nũndũ mbesa ingĩ nĩ nasyo nĩnonete miradi na nĩendaa through the miradi yonthe, miradi yonthe ya county. Yĩ vaa ĩvukunĩ yĩĩ. Vaingwa ward ĩtena miradi ĩno yonthe. Ũmũnthĩ nĩwona ũkie na evidence. Nũkie na evidence. Nĩ kana andũ maeke kũna vang'ang'a na kũna siasa itekw'o. Wasya siasa itekw'o. Yes. Siasa Makueni syĩvĩngĩĩsa ũthũkũmi ata? Siasa ya Makueni syĩvĩngĩĩsa ũthũkũmi nũndũ kĩndũ kya mbee, twĩ na timu yĩ Makueni ĩtekwona ũseo nomwe. Nasa mũno nasya mũtandaonĩ ũmũnthĩ. Wasya vai kĩndũ mekwona ũseo. Mekwona ũseo. Nĩona Mutula Kilonzo atethũkũmaa nĩ kwĩtha nĩ mbee andũ manengetwe mbesa na makaĩvwa, makewa makue serikali ya Mutula Kilonzo. O mana tu serikali. Ti mana, nĩ kwĩtha ve mũndũ ekwenda kyaũ kĩvĩla. Ũmũnthĩ ũũ ve ndamu yeetawa Ndukuma. Yeah. Na nĩenda yu ngũnenge a bit of kĩla Mutula kĩũtuma andũ aingĩ mayona ĩkote ũndũ ekwĩka. Mutula ainheriti serikali, ethie serikali yaĩ na miradi yakomete yonthe na ĩteũthũkũma. Na nĩũkũtalĩĩla yo. Twambĩĩe na Ndukuma, Ndukuma yaĩ dry. Kabisa, yelikile ona ĩnywa kĩw'ũ. Ngũlikana Mutula aimũvukusya the other day. Na athi amĩvukusya na yathanthaw'a, na oyu ndukuma yusie kĩw'ũ. Ĩndĩ ũkakũlya andũ, ndukuma ĩno nĩ President William makwĩa yaĩ ya Kĩvũtha Kĩbwana. Ona yaĩ dry. Ĩndĩ mũno no kĩũtuma yĩtha yĩ na value kwa mwene nthĩ nĩ Mutula Kilonzo. Kalamba ĩsu tũwe ndũneenea. Ĩĩ, ya maembe, kĩthii kĩu. Kĩyauma kya maembe. 2020 maembe moyaa kĩthii kĩtosa maembe namo. Na nĩna evidence, nĩkwona simũnĩ nginya ona mavisa ala makũniwe ĩvinda yu. Ĩndĩ vaingwa mũndũ wakũna kelele, nũndũ Kĩvũtha Kĩbwana aĩvo. Na andũ make mayaneena. Tivete kabisa, kina Malila and the rest, mai katika that serikali. Vaingwa mwaneena. Ĩndĩ oyu nĩmo me katika front line. Kaloki, aumĩte Mombasa Road, ndaneena. Na serikalini o ĩsu, Mutula Kilonzo, ĩsu Kĩvũtha Kĩbwana waĩ nthĩnĩ, nũndũ onthe twaĩ katika Wiper in that time. Ĩndĩ wakilile. Ĩndĩ nũndũ wa kwĩtha yu nekwenda kĩvĩla, nĩvie tũmũndũ kũu na kũu, twende yu tũneenete. Kĩthii kyu kya Kalamba oyu twĩneenea glory ya Mutula Kilonzo. Nũndũ we no kĩũki kya mbesa, na amantha technocrats syoka syaseũvya, yu twĩnywa juice kuma vau. Nyie nĩmĩnyw'ĩte, personally. Waenda katika shop sya Makueni, nũkwĩthĩa juice. Nĩwĩkĩte kana ndekĩte? Kĩoneki. Wosa waenda Mindoni, o Mũlĩma. Ndamu ya Mũlĩma. Yatiwe te kĩw'ũ. Athi ekĩa mbesa, athanthasya, na ndamu ya Mũlĩma yu, yusie kĩw'ũ. Woka paake, ndamu ĩla yĩ Kee yu ĩla yĩ supply kĩw'ũ ĩthi na area ya Kĩĩma Kĩu Kee. Yatiwe, yĩ dry. Yaĩ dry nĩkĩ? Yaĩ no kekatũlwa nĩ kĩw'ũ. Ĩndĩ Mutula Kilonzo tena yake ũkavukũsya, na yu yusie kĩw'ũ. Paintha panaĩ na maana kwa Mutula Kilonzo kũka kwambĩĩa kũna mĩradi ĩngĩ ya India, ĩla ya mbee yaĩkiwe mbesa sya mwene nthĩ, ĩteũlĩ kũete value. Ĩĩ, nũndũ no mbesa sya Na ithyĩ ta mbunge twa agree, twa modify mĩradi ĩla yaĩ na kyaũ, yaseũvĩtw'e. Oyu ve mradi waĩ katika, waĩkya courtroom ya Kĩlũngũ. Yaĩ aza kwosa ĩtunda ona yĩmwe. Serikali ĩla ĩngĩ, na ĩmo mamyaki. Ookie mĩthĩa yĩ incomplete. Ĩndĩ a take over na amĩminũkĩlya, na oyu nĩyĩkwosa kyaũ, nĩyĩkwosa products. Mutula nũthũkũmĩte na ndathũkũmĩte. Mutula nũthũkũmĩte. Ĩndĩ kũole kwenda kwona siasa, easya Mutula ndathũkũmĩte. Nũndũ aisya yoona syĩndũ ila syavaniwe no syo syĩkwĩkwa, lakini syatiwe syĩ half baked. Okay. Yes. Twĩneenea ĩũlũ wa maũndũ asu ma maendeeo kauntinĩ yitũ, kana kauntinĩ ĩla umĩte ya Makueni. No ũtonya ũneena kyaũ, kana ũtũmani waku nĩ wĩva kwa ateti asu ũweta? Kana andũ asu ũweta mekwona ngewa ya ũteti, mekwenda kũkua tu? Nyie ve kĩndũ nĩkĩaa. Ũtongoi, nũndũ menda ivĩla. Erastus, ve kĩndũ nĩkĩaa. Nĩ mwanasiasa, na nĩ bishop. Na nĩka, nĩ ũkweli ũla akwa nĩkalaa naw'o ta mũndũ. Na nĩnĩkĩaa, mwene nthĩ ndeũnĩthya ũkengwe kana ũkwate kĩvĩla. Ndũkakenge mwene nthĩ kana ũkwate Lakini ũtetinĩ bishop kũtw'ĩkanaa kana nĩ ũteti, nĩ ũvũngũ ũtembeaa kw'o mwingĩ mũno. Nyie nangũtavya ũkweli. Ũtetinĩ ve ũvũngũ mũno. Nyie nĩthĩte katika kwĩtya ivĩla. Na ve kĩndũ neyathanĩie. Ũmũnthĩ nĩw'o andũ mayosaa simũ, simũ ĩno akakũna nyova, wona ũnoosa nĩkĩ? Ngwĩw'a na mbĩlĩ ya mbee, ndina ndĩni na mũndũ. Na kĩla ndonya kwĩka ngũtavasya ngakwĩa kĩĩ ndĩka ata? Ndĩka. Kĩla ũkwĩa next week, kana kyumwa kyu kĩngĩ, kana mwei ũsu ũkĩte, kĩu ndĩkũnaa. No ũtavye mũndũ ũkweli, akwende kana ũmene, mũthenya ũmwe makeetĩkĩla kana ũseo waku kaũneenea. Na yu vandũ va ũtoa ũvũngũ na kyati, andũ maĩle ũta ũkweli. Na enda mũndũ enda ndeũthũkũma. Aitavw'a ũu aĩ, kĩĩ nĩkyo tũkũexpectia wĩka ata? Wĩke. Wĩke. Na andũ mayenda katika public participation. For your information, serikali ya Kenya na katiba ya Kenya nĩnengere mwene nthĩ ũkũmũ wa kwĩneenea. Ve kĩndũ kĩtawa public participation. Na public participation nĩyo yĩtũnengaa mĩradi ĩla yaĩle kwĩkwa. Na ngavana akathi kwĩka mũradi wa mũradi ũpatangwa public participation, ona andũ nĩ petition ũkaũngama. Na wa petition ya mbunge. Nũndũ mwene nthĩ ndanakũlw'a. Nũndũ mwene nthĩ ndanakũlw'a. Kwoou nĩenda nasya atĩ, vandũ va andũ kũneenea Nairobi kana Mombasa kana kũla maĩ na mayũka public participation, mevange nesa moke public participation. Nĩ kana mĩradi ĩsu mekwasya ngavana ndekĩte. No nĩyo mĩradi nĩyo tũkwenda. Na with that, wona ithyĩ twasonga, twĩ vamwe. Aya, angĩ yu, nĩmeũvũa ngavana, o ngavana nĩkwenda mesya, mwe ndũmanenga wĩa. Nake ngavana ndekwenda wĩka, ndekwenda zila nzĩa sya mũkato. Enda nũkwenda kũ apply contract, apply all no alanga mekwenda, nũkũ apply. Nũkwenda wĩ evaluate, Mũndũ alĩonekwa contract na asimba nũngĩ, ayũkĩla mbia kwanja ngavana mũthũku, ngavana nũthũkũma, ndekwĩka. Hello? Kuma kwena kwĩna siasa mbingĩ siendee vu. Nĩ siasa nyingĩ na nyingĩ, la ndonya kũlya ngavana witũ nĩ mwĩa atĩ, ndakamba ũsisya maũndũ ma siasa kwa oyu. Oyu bado twĩna mwaka na nusu wa ũthũkũma mwene nthĩ. Tũnaweza ũlika siasanĩ. A concentrate na agenda yake na pillars ila wasyo mwene nthĩ nĩkwĩka. Nĩkwĩka. Nĩ kana a make sure nĩsyeka. Ĩvinda ya siasa ĩkavika, na tũkaneena siasa, na tũkapambana siasa, na tũkamatavya kweli. Okay, Bishop, twĩneenea vau. No aneenewe mũno former regime, kyaũ, governor ũla waĩ vo, syĩndũ ila syatiwe stalled projects kana mĩlati ĩtaĩmine yaminwa. Ĩndĩ ve kĩndũ kĩĩ kĩĩtwa healthcare kana maũndũ ma ũiiti. Just yesterday, yo tu nĩnonie former governor aĩkĩte clip. Na nĩwati clip ĩsu nũmyonie, na ene nthĩ ĩngĩ nĩmamyonie ala masyaĩĩsye ya Mheshimiwa Governor, ĩvinda ĩsu e senator, aiteta mũno ĩũlũ wa maũndũ ma ũiiti. Na yu governor ũla ũthi ũmwĩe wĩa. Nũvosie ka clip kau, na easya kana yu Mutula ĩvinda ĩsu nĩwatetaa, ĩndĩ oyu nĩw'o maũndũ mathũku pyũ nthĩnĩ wa kaunti ya Makueni, maũndũ ma ũiiti. Weyu nĩkũlya, onaku kasisya, ndũkona ũsu nĩ mũndũ ũkwenda revenge. Ũndũ revenge. Onaku ũkaanalyse kĩndũ kyu. Wĩthĩa vaa ve ona ĩla ĩtawa nĩwangũnie, eka onakwa nĩkũlĩlye yu. Nũndũ nĩ kĩla nekalĩle. Na wetũmĩa ũkũsĩ ũla waku, yani clip. Kĩla wĩkalĩle. Waisye clip kĩu, nĩ kana the former governor oke kũ introduce kĩvũtha ke card. Ĩĩ, ĩĩ. Paĩ na mathĩna. Nĩkĩ? Nĩkwĩthĩa ĩvinda yu andũ maĩ mokitie mũno, moolwa nĩ wĩa wa mwene nthĩ. Na serikali ĩsu kana Mutula ũkũneena kĩu, kwaĩ na kaũ mwingĩ mũno waendee katika serikali ĩva ya Makueni. Na aneenaa nũndũ wa circumstances ila syaĩ va, syaĩ vo. Nũndũ vaingwa kĩndũ kyaendee, mbesa inambĩĩa ũtũngwa kwa exchequer, na ĩla waneenie nĩw'o Kivutha Kibwana wookie kũ introduce Kivutha Care. Na kaũ walela, na maũndũ maendeea. Lakini nũndũ wa kwĩtha no wamũvinyĩie, na no wamũkũnie, yu nake nũmanthie ka loophole, nĩ kana oke ũmũkũnĩla ova, o vau. Nĩ kana wĩsĩ no meana na. Nĩkwatya ũyĩana no mwakomana na imwana, mũkokita kũya, mũkokita kũya, mũkokita kũya, ĩla tũkavingwa. Mwĩvinga wa, aitie kũnana, mwavingwa, mwĩsĩ kwosana ĩngĩ. Wĩyĩvanĩsya ũndũ ũkwenda, na mũyĩana. Nyie kĩu nĩkyo sort of another politics. Nũndũ waisya what's happening, nĩu nĩneena categorically. Nĩnaĩ na patient katika Makueni ward. Sivitalĩ wa Makueni ũendee nesa. Mwaitũ ũla ũnzyaĩte, nĩona mbesa mũtwaa private. Nĩnamũtwaie private na namunya namũtwaa Makueni. Na compare the services. Na mwaitũ e alĩ maũtuti, oyu e mũsyĩ. Ũkũsĩ mwĩanĩu. Na anaitiwe Makueni, na inaendaa vu kĩla wĩoo, kĩla saa syonthe, na anakomete general ward o ta andũ ala angĩ, ti private ward. Na nathima, nũndũ noonie andũ ma Makueni maĩka, noni maĩka nesa. Give credit where it is due. Andũ masivitalĩ maĩka ekokw'a. Ona andũ mekw'a makakw'a nyũmba. Nũngwatĩ. Kenyatta ũmũnthĩ ona no meũkw'a. Nũndũ Ngai nĩwe ũnenganae kyaũ? Thayũ. Thayũ. Lakini kwa oyu, nĩnasya andũ ma Makueni na sivitalĩ wa Makueni, ndakĩtalĩ na manurses, congratulations. Nũndũ nĩnonie makũna wĩa mwingĩ na matethya mwaitũ, na nona maitethya aiti. Okay. Kĩndũ nathimbitisya nyie mwene. Yu ve amwe meũneena matakinya Makueni, matesĩ sivitalĩ yĩva. Kwĩsĩ wĩsĩtwa siasa tu. Namo me kũndũ kũngĩ. Ũmũnthĩ ũkathi, vaingwa sivitalĩ ĩsaĩnda yĩ perfect. Sure. Ve mũndũ ona ũthi ũkathi ũvikaa na ũkethĩa mũwau avika na atavika. Nĩkũna visa mataviko asu, naenda waĩtye sivitalĩ isu ikalaa mataviko. Yĩ kĩko. Casualty, we nũvika casualty, ĩthĩa makwata, for example, andũ aingĩ mauma ajali. Wĩthĩa mathakame kuku nĩmetĩkanga kuku nũndũ nĩ mwakwata andũ. Na ti crisis. Na vandũ va kweteela wone, what next? Mwĩkũna yu pisa isu kyavika vau. Na ndio twa mitandaoni. Are you right or you are wrong? Okay. Let us look at the circumstances. Nũndũ amwe mekĩte kũ ride on kũmanthĩa nguma na glory. Ite vala si. Yes. Aya, mũsyaĩĩsya nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka, twĩ na Bishop Jonathan Muthoka, nĩ MCA wa Ĩlima Ward, nĩ kũya kauntinĩ ya Makueni. Twendete ũneenany'a maũndũ meũkonya ũteti, maendeeo vaa nthĩ itũ ya Kenya, mũno kauntinĩ ya Makueni. Na inendaa kwamba ũsisya amwe ma maũtũmani tũtanamba kũendeea. Ũtũmani waku wĩtũma kwa 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi na mĩtandaonĩ itũ ya mĩkũmũkanĩlye. Ve mũndũ ũkũkũlya, ndawetete syĩtwa, ĩndĩ angũlĩtye, Erastus, good morning. Kethya Bishop, na wĩmũkũlya asya kana ve andũ Makueni matonaa kĩndũ kĩseo kĩkĩtwe. Mo ta opposition, mana mayonaa kĩndũ kĩseo Ruto wĩkĩte? Ĩmwe kwa ĩmwe. Tũsũngĩe. Nĩsũngĩo vaa kwa mĩtũkĩ. Asya opposition, ve kĩndũ monaa kĩseo Ruto wĩkĩte. Ndineenea ngewa ya andũ angĩ. Lakini nyie nĩneena ta bishop. Ũmũnthĩ ũũ kwĩ maũndũ maseo amwe Ruto wĩkĩte, na kwĩ maũndũ mathũku angĩ Ruto wĩkĩte. Nĩũnenga example, na nĩenda ũkĩneenea vaa nũndũ andũ aingĩ nĩmethĩĩtwe makĩvũthĩĩsya. Kĩndũ kĩĩ kĩkwĩtwa SHA. SHA ti nthũku ũndũ andũ meũmĩneenea. Ĩndĩ makaatĩĩa mĩtalatala ĩla yĩkĩtwe, SHA nĩ nzeo. Unfortunately, nũndũ wa siasa ila syaseũvw'a ndiweta, andũ amwe nĩmaleile na kũregister SHA na maendee na ũthĩna. Na akwĩa mwaitũ ena sivitalĩ. Nĩwatũmĩie SHA. Makweli. Na anatũmĩie SHA. Nyie ndinaĩvwa na sumuni. Nĩkĩ? Nũndũ akwenda ĩla twaiwe tũ register. Na nyie na register mwaitũ wakwa na namwĩvĩa 3600. Na aendea kwĩnde life kyaũ member. Ĩla naendie admitiwa, tũnatũmĩie the same procedure. Na mwaitũ anaumie aĩvĩwe nĩ SHA. Nyie ndinaĩva mbesa. Okay. Yu kambu nyie nĩ user wa that product ye. Wĩona nũkĩla naje SHA nĩ nthũku, nakwa nĩ ũseo wayo. But Bishop, wasisya leadership ya kambi ĩsu wĩ ya ĩsu mwĩ na mwalĩ wa one term. Nasya kana mosa ũtongoi, SHA nĩ nthũku ĩkavetangwa, tũsyoke na Yu kĩu no ta kĩla tũnakũnie kwa education. Education yitũ naĩ no keka mature. Twoka kũingĩla ĩngĩ mũsyai burden ya kĩndũ kĩkwĩtwa CBC. 844 enda waiva yakyusya kwĩthĩwa masomo maĩ maingĩ, maĩ na wĩa mwingĩ, maĩ na maũndũ maingĩ. Ĩndĩ oyu CBC nĩ more heavier mbee wa 844. What is that? Politics. Nĩ vina mbu yaisye atĩ siasa mbaya, maisha mbaya. Maisha mbaya. Nĩnyenda kwasya atĩ ona kũtw'ĩka nĩ kambi o isu, nĩ ndina issue. Paa nĩ competition. Lakini ve maũndũ maseo serikali yende ona kwĩka. For example, nĩtwaĩwe mauta. Aye. Mauta no maende na ũkwatĩkana. Ona kũtw'ĩka me kyaũ, me ĩũlũ. Kũu ve kaũthũku kana ĩ price ĩ kyaũ, yĩ ĩũlũ. Serikali ĩno ĩtheesye. Nayo serikali ĩkalea kwĩkĩwa on the check. Nao makĩtũmine serikali. Kũu eka makĩkĩwe on the check. Nĩ maũndũ ala maseo, tũmaritĩri me maseo. All right. Nĩwamũsũngĩa. Nĩtawa Mũtie kwitũ nĩ Kalamba. Kalamba. Nĩkwatĩa ndawa sya Kalamba. Bishop wĩlea mana, ve thĩna wa maembe Makueni. Aya. Ndinalea kana ve thĩna wa maembe. Nĩkwĩthĩwa kana nĩ clarify kĩu. Erastus, ndinalea kana vaina thĩna wa maembe. Thĩna wa maembe wĩpo. Na nasya atĩ, andũ matinamba kũ point fingers at Mutula Kilonzo. Twĩtĩkĩla kana mbee, kĩndũ kya mbee, twĩna mbamba harvest ya kyaũ? Ya maembe. Maembe. Oh, okay. This year. Na ĩla wenda na mbamba harvest ya kĩndũ, ũkĩtaa ũmantha ũndũ ũkũ accommodate the excess. Na nakwĩa procedurally, mũvangĩlio ũla waĩ vo wa maembe moswe, andũ ala matwaie maembe ma mbee, matwaie maembe maĩ matanamba kwĩw'a, maendie ma kũtwaa maembe. Nũndũ maiie serikali ĩkũa maembe. Matwaa nĩkyo na ala mataĩ ready kwĩka ata? Kwĩw'a, wethĩwe no mambie ĩkala vu kĩthiinĩ for some time. Na yu store kyauswa, mũndũ ũyũ wĩvaa kĩthiinĩ, nde ũndũ ũngĩ waĩ atonya kwĩka. Kĩla ndonya kwasya nĩ kana ala moosie maembe ma mbee mayaĩle kwosa mate nyu kana mate ready for picking. Maĩle na ma make sure kana quality ya maembe ala mekwoswa vu, na ala matonya kũ move mĩtũkĩ. Nĩ kana maembe maende na ũthiwa mĩtũkĩ. Maziwa ya puree kwa mĩtũkĩ, nĩ kana andũ maikethe mena nyo, mena excess accumulation. Grace, matavye Kĩtui twaĩle kwĩthĩwa twĩ na mũthooi wa maembe akatwaa newe kĩthiinĩ, Kimbunga. Ũsu ndyĩsĩ emaanisha ata, lakini, ati Kĩtui? Ati Kĩtui maĩle ĩtha mena mũthooi wa maembe akatwaa. Kana pia, twĩneenea Makueni. No ethe maybe aimaanisha kwaĩla ĩthwa na mũndũ ũla ũkũthooa, no we akatwaya. In short of, instead of aĩmi kũtwaa nomo, mbere. Already aĩmi ti mo meũtwaa, eka nĩmũfanũlĩe vau. Aĩmi mafomĩte syĩndũ syĩtawa SACCOs. Ĩĩ, ikundi. Na aĩmi meosewa maembe nĩ SACCO, nĩ kana SACCO nayo ĩkandeliver. Oh, lakini in the process ya ii SACCO, SACCO syoka syĩtha syĩ nyingĩ. Kwoou delivery vaye nĩ in excess. Nũndũ nasyo ii SACCO nĩsyo syĩ excess vaye. Nũndũ kwĩ visa syũtembeaa mĩtandaonĩ sya maembe mathũku, mathũki. Ona 2020 visa isu no syatembeaa. Na ĩvinda yu kwaĩ kĩvutho kĩbwana. Kũthika kĩndũ ĩwe naku, ũmũnthĩ mũndũ ũkwenda kũvaka kĩko, no ũthi akakũna simu, nĩ visa ĩla wĩkĩte kĩnyasa, we mũsyĩ relax, o wende. Na ũkayasya mũtumĩa nĩwakie kwĩkĩa suti, nĩwathereilwe. Example ĩsu ĩkalĩ mũno. Kwoou nĩwasya nesa kana kwĩthĩwa na SACCO, lakini SACCO nĩsyo mbingĩ. Erastus kwa kũlya Bishop ĩ, nũkũneena nesa ĩũlũ wa Makueni, but ma MCA nĩmathooiwe nĩ gavana. Hai. Yu nĩw'a mũyo. Kĩu kya kũthooa. Nĩw'a mũyo akoka akaweta ĩ. Nũndũ syĩndũ isu nĩlo kua syĩndũ kũandĩkwa pang'ang'a. Nĩw'a mũyo aka state vau, kĩla MCA athooiwe ata na athooiwe na mbesa siana ata. Nũndũ ndio mũnthĩ, vingwa mũthenya ngavana wakwa wanenga mbesa nemwe. Kambia nĩ naũnenga nĩ kana ũnĩ support. Na nyie nĩ mũface twĩ launch ĩvuku yĩĩ ya statistical abstract. Nĩnamũtavĩisye ũvu namwĩa atĩ, "Governor, andũ ma Makueni nĩmeũneed kũinteract naku. Na uma ovisinĩ, ũlike vaa andũnĩ aa ma Makueni." Ground. Ũlike ground. Nĩkĩ? Nũndũ wa kwenda andũ amwe nĩmeũte makasya nĩtwonaa tũikwatangana na ngavana ũla waĩ kw'o. Lakini kĩla leader endaa na different approach yake yakyo ya leadership. Na namũtavisye ũvu naambĩa Bishop neew'a, nĩngũlika sokonĩ. Nĩngũkwatangana na andũ mwene nthĩ, nĩ kana ew'e mũutĩa wa ngavana wo. Kũu kĩĩ allegations sya Nĩkwasya nĩtwe nĩ mũndũ no auwe. Ũu no nĩwĩke mũndũ. Ningĩ twĩsĩ siasa syĩthaa silesa ĩthĩa nĩ ve. Yu andũ asu na ala mana expect ya tũkũkũnzania ngumi na kyaũ na ngavana. Ĩndĩ kwaka mũsyĩ ti lasima kwĩnda mũkũnzĩte ngumi na kwĩnda mũkitĩte. Nũndũ waisya, nĩenda nĩ challenge mũndũ yoyote ũivo katika ũtwĩthukĩĩsya ũmũnthĩ ũũ. Mwaka wa mbee na wa kelĩ na wa katatũ, atavye project ila Kĩvũtha Kĩbwana weekie yaĩ yĩva. Nũndũ kĩla kyaendee vu waĩ kaũ mũthei. Ũmũnthĩ ũũ twĩ mwaka wa katatũ na nguĩte ĩvuku yĩ na mĩradi 49. Na kĩla other ward yĩ na almost either 49 or even some might be higher or even less. But in average, 40. Okay. Asu ti maendeeo nĩ kyaũ? Nĩ kũlya wa kũlya. Nũndũ ĩ mĩradi yonthe nĩ nayo vaa simũnĩ ya kĩla ward. And aya, wenda Thange, no ngwonye ya Thange. Ngakwony'a ya Malili, ya Kĩlĩlĩ. Nũndũ wa Ngakwony'a kĩla vana, nũndũ wa masaa maivo. Lakini we have these Mwĩ nasyo. Okay. Which are showing the amount, the project, na mwene nthĩ no akũlye mbesa isu syaendie ata. Na inengwa BQ syonthe. Kwakwa BQ syonthe sya kĩla mũradi naw'o. Nũndũ vaingwa mbesa mwene nthĩ ngwenda ũya, vaingwa mbesa mwene nthĩ ngwenda kũakiswa ĩũlũ wayo. Nookie siasanĩ ndethye lĩma. Na nĩtethye lĩma vailu. Nĩnaweta kana twĩsye maũndũ ma ũteti. Yes. Kenya, Ũkamba na Makueni. Ĩndĩ twambauma Makueni kidogo. Nũndũ twaneenea maũndũ ma siasa na maendeeo. Siasa sya Kenya ve ũndũ ikũ affect maendeeo ma mwene nthĩ. Yes. Siasa sya Kenya nĩkĩe kũ affect maũndũ ma mwene nthĩ. Na nũndũ kwa oyu, andũ maiye movie mĩio na malika ground mambĩĩe kũvũana. Wasisya oyu president ũla twĩ nake, President Ruto, na nĩneena as a bishop and as a leader in this country. Nde kĩndũ ngwendeesya na nde kĩndũ kũkĩa. Wĩthĩa oyu Ruto nde na amani. Ona maũndũ ala wavangĩte eke, nĩwakwatĩiwe kaũ na andũ ma siasa. Na ũmwe wamũkwatĩsye kaũ nũla waĩ mũnini wake, ambapo twĩ nake katika mũlengo ũla wa opposition. Yes. Nũngwata? Na nĩkĩ? Nũndũ wa kwĩnda mbesa ila syomew'anĩte, na yu nũndũ wa kwĩnda nũkĩlile ũvande ũngĩ, kaũ walika. Na itũ nũndũ wa kwĩnda twĩ katika opposition, twĩw'a twĩ boosted. Hello? Mweew'a mũyo yu. Yu twĩw'a twĩ boosted. No nginya mũndũ tũtũngĩanĩe nĩ kana athũkũme mwene nthĩ. Lakini ii siasa nĩivikie vandũ wesethĩa nĩsyĩ kũ affect development ya mwene nthĩ. Nũndũ ithyonthe yu tũkwatisye siasa. Mũsumbĩ alika siasanĩ, opposition alika siasanĩ, na oyu tũkĩte kũvika vandũ thĩna vaingwa kĩndũ kĩendee Kenya. Ĩndĩ siasa tupu. Yes. Bishops na atongoi ma kanisa mwĩthĩtwe mwĩtũlwa mũtĩ. Mwewa ninyw'ĩ mwaetie ũtongoi ũno wĩvo, kĩũteta. Nĩ ũtũnga Mbivilianĩ. Bishop. Yes. Ĩla mũtũnga Mbivilianĩ. Ona Nebukadnesa, ũla watw'ĩkanaa e mũthũku vyũ. Kĩona kenda no maleile, entha ookie, nũndũ ookĩte na lengo na lesson ya Ngai wendaa ũvundĩsya mũndũ wa kawaida. Vaingwa kĩndũ kĩnaĩ kĩkĩka Ruto akasiĩwa nĩ mũndũ kũlea kũtw'ĩka mũsumbĩ. Ndavye, veekĩkie ata Raila ena Uhuru Kenyatta na Kalonzo na ala angĩ onthe, na Ruto ũpande ũye weka, na mena all the implements, including the army and the what have you. Oka ĩsĩla vaa ve kĩndũ Ngai ũnendaa ũtũsomethya kwĩsĩla mũsumbĩnĩ ũũ. Na nĩenda ũkwĩa atĩ, ona kethwa atavany'a no maendie ũvande ũyũ ũngĩ, ena Ngai nĩwavangĩte Ruto akatw'ĩka mũsumbĩ, ũkatw'ĩka mũsumbĩ. Na nyie nĩw'a mũyo kenda Ruto nĩtomanya, na kaya vala wĩnga kenda nĩtomanya ta president. Aile kwamba kwĩsyokea na ĩkũlya nĩkĩ Ngai ũnambũkĩlya apicha this level. Na ĩka mwene nthĩ nesa, na ĩsonga, nũndũ akwĩnda. Ngai atekwenda, Ruto ndaĩyekalĩla kĩvĩla kyu. Ona akwĩsyaĩte. Enda andũ ala mokitaa melĩ, the big hemispheres of power, Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga. Maĩ manauma ngalĩko ĩna, makoka makakwatana, mokite one common enemy. How did it happen? How did it happen in this country? Kũu andũ maelo blame church leaders. You should not blame church leaders. Church leaders prayed. Na Ngai eka, na Ngai nĩweekie, Ngai eekie na kwenda kwake. Na nĩngĩ twende na mũvoya, ona yu o asu maenda kwĩtya ivĩla. Tũkamavoya no tũtwĩte tũmavoye. Lakini ithyĩ ta mchungaji, kĩla kĩthũku nĩ mchungaji kwosa mbesa. Na ambĩa kwina mũnyau, ambĩa kwina mũtongoi fulani. But that time you don't have that time. Achungaji nĩmeosa mbesa. Yu ndikwenda ũkĩneenea. Ndikwenda ũkĩneenea. Achungaji mwĩthĩ mũkatoma mbesa ila mũtoma, mũkambĩa ina mũndũ. Kĩla ngwenda ũneenea, nĩnoneenea kana vaingwa mũchungaji waĩle ũthi ũtonywa mbesa kana ũnengwa mbesa nĩ kana aine mũndũ. If you do that, you are going against the Bible and you are prone to judgment. Bishop wĩne. Lakini nyie ndikwenda judge. Nĩenda kwasya atĩ kanisa yaingwa kĩndũ yaitonya ũsia Ruto aitw'ĩka mũsumbĩ. Nũndũ Ngai akamina kwasya yĩ, nĩ yĩ. Ona ũmũnthĩ Ngai akamina kwasya nĩ Kalonzo. Apĩtĩla vu katĩkatĩ woo, na makalea ũmwona, na akavika ũsumbĩnĩ, na makesa ũrealize avikie. O ũndũ Ruto ũtendekaa na andũ aingĩ, ĩndĩ esie ĩsĩla vu na vaingwa mũndũ wĩsĩ apitie ata. Twĩmine ĩũlũ wa United Opposition. Yes. Mheshimiwa Kalonzo asya, mo ti apinzani, ni serikali inayokuja. Serikali inayokuja kana the United Opposition, kana alternative government. Ĩna masyĩtwa maingĩ kana government in waiting. Asu masyĩtwa asu onthe. Nĩsĩ. Kĩla mũndũ onthe wa government sya ĩũlũ wa maũndũ ala maendee katika opposition. Kĩla mũndũ onthe, nĩsĩ, ithyĩ twĩ katika opposition. Na nyie nĩ katika opposition, nĩkwĩtha serikali ĩya yona maũndũ mana ĩtekwĩka twĩanĩe. Na ĩla mwalika katika kĩnyang'anyĩro kya kũsindana, nĩtwaĩle kwĩtĩkĩla kana atĩ kĩla mũndũ akusasya ũvande ũla wake nĩ kana enda against nyaũ ngolo. Ĩndĩ twĩkusĩĩa nĩ kwenda twĩ enemies. Andũ aa no makomanaa na no maĩsaa, no manyusanĩaa. Ĩndĩ makusĩte from different angles. Directions. Na kĩu nĩ kĩseo nũndũ vate competition, vaingwa kĩndũ twĩsa kũachieve. Nĩ kĩla nasya na atĩ nĩw'o we are believing we have a government in waiting to occupy. Lakini oyu kwa oyu, government nĩ occupied. Nasya atĩ tũikakũne siasa tu affect serikali, tũmanenge the ample time, lakini twĩma keep on watch. Wĩsethĩa mayenda kũya mbesa sya mwene nthĩ, mayenda kwĩka miradi against mwene nthĩ, vaingwa kĩndũ kĩenda makosa. Nĩ kana tũkovika vaya tũkasya kĩĩ nĩkyo twekie, na mũmekie kĩa, kũnĩ kula nĩtũseũvye kĩĩ, mamina nĩtakyo. Nenda tũmine Bishop, yes, masaa masemba mũno. Nenda ũneene na mwene nthĩ, Mũkamba, vala wĩ oyu, ndiĩsĩ ũtonya ũmũtavya kyaũ, ũla ũtũsyaĩĩsye, ĩũlũ wa maũndũ ala tũneenea ma ũteti, maũndũ ma maendeeo. Nĩenda nasye kwa Mũkamba w'onthe ũmbĩthukĩĩsye, ĩvinda ya Mũkamba ya kũtaanĩsya kana kwĩkala tũtaananĩsye nĩ ĩthelu. Nũndũ wa kwĩtha kwa oyu, twĩna wĩkwatyo na ĩvinda ya Mũkamba nĩvikie, na arecognizewa nĩ nthĩ yonthe, o na ĩla yĩtawa America, kana twĩ na mwana na twĩ na ngũmbaũ yĩũcompete na serikali ya Kenya, yĩtawa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Kwoou nĩenda nasya atĩ tũkwatane ithyĩ Akamba na twĩkwata Kalonzo mbau, nũndũ ũkwatiwe mbau nĩ nthĩ yonthe, nĩ kana asindane na mũsumbĩ wĩtawa Ruto, ose ũsumbĩ, o namo Akamba masame kĩndũ kĩĩ kĩtawa ũsumbĩ, kĩkũtw'ĩka kya Rift Valley, Mount Kenya, Rift Valley, Mount Kenya, o nakyo kĩsongwe vandũ vangĩ, andũ mew'e ũtongoi tofauti. Kwa andũ ma Makueni, nĩenda kwasya atĩ tũnengei Mutula Kilonzo time aminane na agenda syake, nĩ kana taamu ĩno yoka ũthela akasyoka kũla kwĩ mwene nthĩ amũelesye kĩla wĩkĩte, nĩ kana amũne kĩvĩla. Kwa andũ me lĩma, asante kwondũ wa kũendeea na ũngwata kw'oko, na nyie nĩmwasure kana kĩnamwathie, nokyo ngũendeea na kwĩanĩsya. Nĩthũkũme lĩma yonthe, ndekwĩka ata. ndekwĩnamya kana ndekwendeesya. Ngai amwĩke nesa na ĩmũathima. Tũvoyane. Ĩĩ, Bishop, nĩw'aa mayasya no kĩkũũta andũ ma Ngelani. Ehe, no. Ndiĩsĩ ũla wookie na kamũsemo kau nũ asakũie andũ ma Ngelani. Ndiamanya nĩkĩ no ngwĩsa ũkwata. Andũ ma Ngelani no meonekana ĩ kĩndũ maĩ vatacho. Ĩ kĩndũ icio tũtesĩ kĩva, nũndũ wĩw'aa Akamba mayasya no kĩkũũ ta andũ ma Ngelani. Nĩngwĩsa ũkũlya o mũnango mũno andũ ma ala ma ngalĩko ĩsu ya Ngelani. Mangelesye syo nĩkĩ? Bishop, ti mũvea nũndũ wa kũka, twakwata mwanya ũngĩ twĩkaendeea. Ĩĩ, ĩĩ, katũlike vo. Ĩĩ, nĩwona yu nakwete. Makueni. Nakwete mavuku na yu mavuku aa, ona kũtwĩa twĩna masisya mũno, mbĩtei kana tũkũmaenda page by page. Kana makwĩsĩthya andũ mamanya Makueni pe ũndũ ũendee mũseo. Maendeeo. Ũndũ ũendee, na maendeeo ma Makueni maendee nesa. Alright, asante. Nĩ naku mũsyaĩĩsya mũvea nũndũ wa ũtamanyana naitũ kumĩla nambĩĩe kĩlungu kya Amũka saa ũmwe, yu nĩtwavika mũthya. Na nĩkũendeea ũsyaĩĩsya mũseo wa ilungu ila ingĩ syatĩĩe vaa Mũtongoi TV. Tweekĩwa yĩĩ nĩtwĩthĩana ĩla yĩngĩ kwa oyu. Tiwa nesa.